Congress claim ang hutenison timung pen ASC apan akoy kipita babuthak lamklar kachipi pontu. LTM English School pen Parents Day arni kataron ponanong ex teachers ex student atu anta chitaw nunsi kar chojai mek kapaman pon. Bitung Rengtama Youth Forum ningka nisi ke chokar ning katalon pon. Habiding nar ariding pen ang jokte rangarong inur asar pimar tado tisupi apran kedamna. Kardom piningeni birda thanbang phi sami promela timupi non birda pen arjuponi tha. Pini preni phai isi arni West Caribbean Soching constituency arlo Congress klembang phu tenison timung pen kedam tang MEC kilik ahut ASC candidate Ram Singh Terangaphan kasor salam theki ahok pet kalipusi lamkar kachipipor. Pini preni phai isiani West Caribbean District Headquarter Hamren Arong Supiarlo Soching Hawaralong kedam tang MEC kilik kachipate ahut inut Soching Mondal Congress Committee klembangphu tenison timungabang ASC candidate Ram Singh Terangaphan social media long election kapar MG kamatha joine pen rwara thingno Ram Singh Terangaphan kasor satap nongno ki chotap alam the aputhak pini tenison timung pen lamklar kachipipon MEC election ahut tenison timung pen Ram Singh Terangaphan kasor sake lapu henlo ASC candidate Ram Singh Terangke surhinina kretroxianing kanta MEC ke haitang abanglo puwai fit sitami Ram Singh Terangabang BJP candidate Rup Singh Teron pen Chinki pahem sojoya jonesi ASC candidate Ram Singh Terang kelonga vote BJP candidate Rup Singh Terangaphan chijor dadlo Lasino na pong MSC kilik sitame Ram Singh Terangke haiji sitame chipahai helo kedamtang surini na kretroxia hot ason vuchi jordan ipo pusi MSC kilika hot tenison timung pen rada thengno lapen social media long kedamtang MSC election hot ke chithang phurblo labang sopena joini si kedamtang MSC kilika hot ASC candidate Ram Singh Terangta ramderlo tenison timung pen Ram Singh Terangaphan kasor salam the ASC candidate Ram Singh Terangta charjulongsi puthot Ram Singh Terangta lamklar chipipono tenison timung pen niliphan election ahut nangkipu nangkar sor salam nonamat approve nang baklang wek nang chipu alama pothaksi pini puthot tenison timung pen pherangkia theino lamklar kachipi thulo tangte non tenison timung pen pherangkia theino kaning chelam thande arjusina hamren pen bideraming neng Karbi Daily News kedamtang election dead pen la social media long ke klang nili kaninggi 2017 aningkan election ahut Ram Singh Terang alangli vote cheorde pu nili alangli pan pulo la solam nili ki po bangke election campaign ahut a party prek jam lo la si alangli pan ka sorsa vote ka pelong le dadji pu alam sinili alang lipan sorsa lo la penili alang lipan det lega sorsa kali hala sohor nili Congress party posi BJP panta nili sorsa PSLC panta sorsa ASDC panta sorsa sita ASDC panta sorsa mate ASDC candidate Ram Singh Terang panta sorsa lang bangke social media long klang lo la pen la suki klang pen ajok ASDC candidate mate Ram Singh Terang la pen ASDC party to mehin pen ningkang samse tualam cepeklang lo la sila solam koson pensi ke plang mate so ke sor salam ke man ma polam ching ki ching wai pen cepekeng thulo la pen alang li pen ke cepekeng ateng si alang li pen di tum ke thang alam ta pini pen ke velo alang li Rup Singh Terang long pen poisa cho ende pukenili tek long le approve ta we la penili hala so kaninje bang ta poisa cho endet puke pupe muthelang lipat ka perem ji vote pelong le da jelam sinili ka sorsa cho dana la si alang li poisa cho en tek long le approve ta we nili long ke la si election vote campaign ahut ka che sorsa alam la si pinier ni pena bang ke hala so alam bang ke election ahut alam cho da pot la hen ta ning che oi nang ne lo puslili Ram Singh Terang halasut SDC candidate lo dan SDC party pansita nili pinier ni so media pen la ke nili SDC pan ke lang select ko pinin nili ninga klong pen ning ki hu
ninge oil sona we mute election ho dalam sin nili ke dingje chok di sia party phanta ka preket puya we sorsa ya we la pen dalang di phanta ka sorsa ini jong penan ninge oil pin ne son ke we pen dalang di phan ko bisa cho endet la pen tek dun long la hai prof san nili long awe la si nili hien pen pini media no ako ka solam ka do weng do ta pa che thang thu nang kong Kidam tang chitini phai thongkep arni India det pialong parents day arni pen pachiton dunsi LTM school along parents day talang pono last walong kidam tang HSLC exam hot LMT school pen decision kachpalong pon karan boro aphan ta archupon chitini phai thongkep arni West Karbelong Havar tingkara langso along Karlitang lang tukteron amen pen toklang amo anathu paprang ponang jina lapen kethekere dopik nang jina kamatha pon pen ajok Karlitang samsinteron toklang kachori nang jipu kamatha kabor ipon ajok kidamtang surisira pharu sirkebra narkep kebra pli aningkan thurnot lapen pirthi adang pachithang no nampu athipi and ponsi LTM Memorial English School amahang pathek pono labangsu LTM school along pining surini ra inkora hinia ningkan metric asadlang kitok ponalong distinction kachipalong duna bangphu karan boro LTM school aphan nongmi kiman pia joksi pini archopono LTM school amen pen karan boro aphan tangka suri phoan nongnam pipajir pono lapusana pora hut tebok terai malok kedoke ongdung arong along pen sitame nisomaratum toklang anathu thegnang jipu kamatha pon pen ajok LTM school along pen toklang kiuntang ke ongdung abang phu bang phiatumta keneng our side teachers officers lasonsi per exam our side ki claim ponatumta dolo lasonsi kedamtang chitia chikloni phai thongkep arni LTM English School administrator mate principal Martin Teron lapen headmistress Lundulu Teronpi atumatha ponsi pai po ke hokpon arni LTM pen toklang kiuntang ex student atuma phantame jopha ponsi bang phokke praisia atuma phan manpeng pen karchuk padapono lason thak thaksi labangso school along kidam tanga pora hot thanbang ke klemdun kedo ana tuma phansi tami aluhia man peng pen ke phape do ponsi bang krepho thanbang phia tuma phan man peng pen archupon thu Karlitang langtuk teron Memorial English School ta amen ka chithangklong school opule pudam det tamelo lasi bangso school komatsi kangpuma lapen Karlitang langtuk teron komatma principal Martin teron pen kethan pachini pono jengkha pen jesong timong Karbi Daily News Chitini phai thongkep arni bitung rengthama youth forum ki chingsia mahang ke thegani ka talan ponalo HSLC lapen higher secondary ki pass tomaphan karchupon West Karbelong district aparlo bitung rengthama constituency alo bitung rengthama youth forum asong ke damtang surini ra encourage singkan Chitini phai thongkep arni amhang pathek ponsi patumi Chitini phai thongkep surini ra encourage hiani anki ningka nisiata nangklektomo bitung rengthama youth forum ningka nisike chokani ke talon ponpen pachiton ponsi pining surini ra encourage hinia singkan HSLC asalang apen higher secondary asatlang kiunduna tumaphan karchomai apen chithanchimona jaimik sitami paman pon Provenson bepen kachiphai hempu pona maeno renghai inhipensi mayalam thi apen kachitong alhia tumaphan kachini pon bangsolong alhiaman pen KSMI ko thansing timo dongkamukam ward commissioner Gitu timo Karbi language teacher amai ko Nhon Singh Be DRYF advisors George Timung lapen kam kiklem kedam raperatom chitong nunti tini bangsa mai pen bitung rengthama youth forum pen kiwang chinangani kopi kosan pensi eprang ki papang munchi mapo aramte haihu chitham chimun pon labang so jamek alam bang pharo ki thong sosi lochari ari soi jangato chitong nunsi mai ari bitung nunti dongkamukam pen kumson beripo Karbi Daily News Lakha ingkora truck Dwarbaguri MSC constituency kaparlo angjok terangaro amikar mani inti achor tado tisopi habedingnar ariding pen apran kedamna Deitor police station kaparlo Chitini phai ingkora sirgep adabapor sirgep rajti mapor monom angjok terangalo akangbura hem sa chovedun jipura jirbipi pen damlo labangsa hut konatni jirbipi sa kibega chi thakdak pen ajok tado tisopi sabe boma hot chithegrong ne dera jok men api pen habit inar kateng khinga jok tado tisopi abang kopai kilang no pen ajok apran damnang jilo ajir piatumta ingna kangrong asi arjulong no pen kaphere pen ajok ajir piatumta katlaplo bangsopi sa hempu ingnar kangrong asi arjulong no pen dochora phi
bagan chirang damlo bonsita ke thik damlong ahut anke tado ti sopi achithi avelo pusi chinidun labang sopi ronga soratum pherang kya thikno ninje pona tengki labang so ke phonang ko ke nampi ke thedung pen ajok lapen forest atum keton kelang kavedet pen ajoksi tado ti sopi apran ke dam nanglo lapen arideng risim kavedet ajoksi lahai kisung chitong nanglo ang jok terang arong adung head sita forest office lapen police station da dolo rongaratum aphong sitami birta kipi onglo bon sitami aningkan wang sita lahaya kisung pen jokun e lake forest lapen police atum sita ke chokchedu labangso kisung ke non delle ka chitong jot lapukali abatai dovik ano ang jok terang arong ke lasi lahaya kisung pen forest lapen police raikom sakhiatum nangchilang nangji pusi ningjepon Lepen lahaya kisung along local MSC mate Karbialong Autonomous Council EM Richard Tok bisita nangsilang dunangji lasi Prabjin pen EM Richard Tok bisita labangso kisung along na humri beg nangji pusi ningjepon lepen non kisung gi phobek ahematum asomar bangphlido lasi tado tisupi amen pen sorkar pen kera pajir pon beg nangji pusi radatum pen pherangkia thengno ningjepon rinti News Desk Report Karbi Daily News